Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yasaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq-euq yawfjir lafkhoer jawr-eu zaqdeuq-anr Miqyaer-euq garma-anr cannya ni maeqnaeq-eu garkawv mae. Zaq-anr Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq-eu aqsurghaq-eu gar-aq, zaq-euq dawqpae taeqni jawr-eu aqsurghaq-a, aqma aqda mae. Teumirnae, zaq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnaeq-eu gar-aq, aqda aqma-anr dar-eu mae. Kalizaq-euq yawfjir nymrjir deuq-or, yawqha-euq zaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawfmaf nae yagaq anr taq-euq yawmuiq jeq-aq, aqyawf-euq zir jir ler ngae keuvni maqngaer ler-a. Yawrshuif Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq zaqhuiq zaqnyir maeqshi yawf-awr, yawrdawq khofdawq gui maeqnaeq-eu mae. Zaqmiqzaq deuq, zaqdeuq hawr-eu aqyawfmaf naeq-aer jawrluf-eu aqcawq tsawrjeuq deuq-anr ler-aer, khar uiqlar taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr, Morseq-euq yawrdawq khofdawq tiqdawq-iq maqbi dzer yaf-ir ni, Yawrshuif gui maeqnaeq-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer bisiq bigaq-eu mae. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr zaq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma. Nawmaf aqyawf-anr uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr tanq-eu laer iqnan noeqcaev-awq laer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq guirdeuv-eu laer loqjawq taq ngae, jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu mae. Nyiq Laqsaqbaq yawhuiq 20 yawnyir 1 hawr-eu 13, yawhuiq 20 yawnyir 1 hawr-eu 13-anr gui-awr sher. Aqyawfmaf Miqyaer-anr ghoe-awr guirdeuv-eu laer dov-ir ngae, aqyawfmaf-euq maeqhu nae yawqha-euq guirmaf cawqcawq deuvdeuv-aer, tiq ghaq-iq maqdzer ni deuvsaef jir taq-awr gar gar, Irsaqleqlav guirmaf deuq yamawr-euq mae. Aqyawfmaf-euq kavmyaq tiqlaf-iq maqjir-aer, Miqyaer nae deuvghaq naeq-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, cardanq bae ngae, muir-eu deuq-euq guirmaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae lavbanq lavbav naeq-eu mae. Teulof-aer janrnaeq-awr, yawqha-euq guirmaf cawqcawq bideuv-awr bideuv saef jir-euq mae. Irsaqleqlav guirmaf aqyawfmaf-anr muir-eu deuq shirjir-awr gar gar ir-awr, myawq pov uiqgeuf ir-eu laer ir ngae, mawrner deuq, dzaqdzaq dawrdawr deuq, dm ghaq dm lmr deuq, arpoeq khav-eu nuijeq mrmyawq ghawqmyani mawr-eu mae. Smq nan keuvni myawq khoerdeuq yur uiq ngae, maqyur uiq jir coer-aq, myaq duidui-eu mae. Oeq nan tiq nan aqyawfmaf Beqkaqleq daekhawf-anr uiqler-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofkeuv le ngae, deuvmq diqdar khaer bawbaw-aer Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq damqnaeq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq jaceuq-aer ciqhuiq ciqmanr naeq ciqpoeq naeqler-euq mae. Arnavni jaceuq paq-aer ghae-eu nga. Irsaqleqlav-euq guirmaf kavmyaq tiqlaf-iq maqya beuvcawv ni, Miqyaer nae deuvghaq naeq-eu mae. Guirmaf khoermyavni ghae-eu yawdaef tiq ghaq-iq jawrgar maqya mawr-aq, dawqtawvluf yawshir-aer gar gar, Irsaqleqlav guirmaf yamawr-awr, aqyawfmaf-euq myawqdeuq mawrner deuq-anr yurgeuf ir-euq mae. Smq nan byanni ghov uiq ngae, maqghov uiq geuf jir coer-aq, Irsaqleqlav guirmaf laqkhaq caertavni Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofkeuv le-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer lawrnaeq damqnaeq ler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav guirmaf-eu gharduq zanqler paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer nae janrnaeq-eu gar aqyawfmaf yasiq yamawr-eu mae. Teugar durni, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, khavjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq mrmaeq naeq-euq mae. Pirma deuq hawr-eu yanrmaeq-eu deuq khawf yamawr-euq mae. Yeqsur aqyawf kamq shir-eu dawqpae paelar ngae, manq tanqlanq-anr jeq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler luf ngae, zaqdeuq khawf gurgur-aer jaceuq-eu mae. Zaqdeuq Daqbir-euq zaqyo-anr Horsaqnav bi keuvle-awq laer, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer jawr-awr yawkhav-aer gurluf gar pirma deuq zanrmaeq-eu deuq yagaq ngae, nuima paer-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr aernaeq-eu, zaqdeuq, aqyawfmaf Yeqsur-anr aernaeq-eu, zaq heudeuq aqjeq aerluf-eu nawq-anr maqgaq lar nya lor. Yeqsur aer-eu, Gaqluf ma. Yaqguq deuq hawr-eu aqcoer dawryaq deuq-euq khaqmae-anr nae muiqdui byan duidui-eu jaceuq-eu dawq nawr bi aerdov-euq mae laer boftaq-euq Jarlif dawq-anr nawmaf tiqjawr-iq maqgui haw-aq siq lor laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, zaq-anr Miqyaer-anr jaceuq-eu maeqnaeq-eu tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, zaq-anr gaq-eu lafkhoer khageuf-awr, zaq lof-aer maqghae nar, Miqyaer mirkhanq-anr tiq ghaq-iq maqurler nya-a laer maeqnaeq-eu mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr zaq-anr Miqyaer garkawv yawmuiq-aer maeqnaeq laer aertaq-euq khoer, iqnan Kalizaq-euq yawqjir-anr jawr-eu yawqghaq navluf-anr khawf taf mae. Irkanr jawr ngae maqaer, garmanr kaq gar ya ir ngae maqaer, ghaqnaq naqluf ngae maqaer, gar mrluf ngae maqaer, zanrdawq khofdawq khoerdeuq-anr guiqpov pov-awr, khoerdeuq-anr maqya ngaer ni, nawmaf-euq lafdu-anr paf-awr, nawmaf-euq narkhanr-anr geuf-awq. Nawmaf-euq nymr lar ghovbanq-anr maqaer, kmrcaer ghovsov banq-anr maqaer, bofmyanq taq-awr bijav laer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Aqdui Kalizaq yawqjir deuq khawf, yawqha-euq nymr ghovbaq ghovkhaeq-anr maqaer, mawrnya-eu kapyawr-anr maqaer, bofmyanq taq nar, aqsurghaq maqkaq, ircaev larcaev ngae maqaer, irkanr urlar ngae maqaer, mawr-awr gui nya mae. Aqdui-aq, myaqmyaq ni arbar mawrkawr maqmuiq-eu jeq taef-aer, yawqha-euq nymr kapyawr-anr maqaer, larghov-anr maqaer, daeqmyanq taq-euq mae. Teumirnae, maqmuiq-eu arbar mawrkawr maqdaeqmyanq taq-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq arbar mawrkawr hawr-eu Jarlif dawqkawq bofmyanq taq lawnmr-aq, muiqdzaeq mae. Morseq nae aernaeq-eu lof-aer, zanrdawq khofdawq bofmyanq taq lawnmr-aq, muiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq yawqjir, yawqjir navluf heulof-aer mr-eu tsaq mae. Yawqjir lafkhoer guiqlanq shar taf-eu aryamq taqdov taq-awr shar-awq. Taqbyaer aryamq yawf ngaef-aer taqbi dzeur cawv-ir. Aryamq gardanr coeq-eu gharduq ymq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Daqyeqlar gar mr-eu arnavni taeq khawf, aqyawf-euq nymr laqtav tiv-anr davler-awr, tiqnan lafkhoer smq pov Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Teumirnae, aqyawf Miqyaer-anr arnavni gaq-eu Miqyaer aqyawf khawf siqnya-eu mirnae, Daqyeqlar-anr Miqyaer khawf nuijan jav-eu mirnae, Daqyeqlar-euq tiqyir Miqyaer-euq guiqlanq maqcaevler nyani yaluf-eu mae. Aqdui Daqyeqlar-anr hawngae tiqjawr, aqdui Miqyaer-anr ghoe-eu Miqyaer-anr jan-eu jeq yanr maqbi byov ni taef-aer janr-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq maqbaw maqya nya-a. Tiqnan smq pov Miqyaer-anr Daqyeqlar lof-aer maqshar keuv nya khawf, tiqnan tiqpov yawqjir paeqyaq mayaq-aer gmler-awr, aryamq khartsaq-eu lof-aer shar nar-aq khawf maqgar taef-a. Tiqpov-iq maqshar gar caev-aq, aryamq khartsaq-eu aryamq-anr tiqnan tiqpov sharnya nar-aq, maqgar duidui taef-a. Nawmaf yaluf-eu muiq-eu aryamq-anr gardanr coeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, khaiq-eu aryamq pyeuf-eu mirnae, dawrga maqpar gani Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awq. Jirbaq taqdawr yaef, kharbyawq kharmo jeq-aer taqdaef. Khoer-aq, nawmaf-anr bicawv-ir-eu taefmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer bibyan lar-awq. Jaceuq-eu sanqbof garkawv, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq garkawv hawr-eu guiqlanq saflar paw-euq cardawq garkawv, tiqnan saflar paw-euq cardawq garkawv tiqghaq tirghaq ja ur ja sawr-awr, nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awr, cardawq-anr car-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer yawqjeq navluf-eu gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yawqjir lafkhoer Miqyaer dawq gui-awr jawr-eu bijav-awq. Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-awq. Miqyaer-euq dawq-anr taqngaer. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqyawf huiq-eu manr-eu garkawv jagaq-awq. Aqyawf nae mrtaq-euq gardeuq garkawv tsawrjeuq dawqtawvluf-anr jawrnaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr jawrnaeq-awq. Aqdui aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae laqkhaq caer duidui-awq. Aqyawf-anr uqduq khartanq-eu tsawrhaq deuq laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr, aqyawf-anr aqmyanluf uqduq tanq-awq. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 15, 17, yawhuiq 3 yawnyir 15 hawr-eu 17 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr nyir ngae nae muiq-eu shawr-eu Jarlif-anr siqnya taq-euq gar taqngaer. Jarlif khoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq yani sheuqghae-eu yasiq tsawrganr nawq-anr bifnaeq laf-eu mae. Jarlif dawqkawq dawqtawvluf, Miqyaer nae binoeq dov-euq lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq maqaer, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu maqaer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq maqaer, gardanr coeqdui dui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawfjir Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer tsaqtsov-awr, uqduq yawqjawr navluf tanq-ir-awq. Kalizaq geuf-eu khawf, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, guiqlanq maqpar sarler ni daef-eu mae. Teulof-aer taq daef. Yawqha aqjox-aer daef nar, guiqlanq khawf khoerlof-aer daef-eu jeq yagar guv-awq. Yawqha aqgeu tiv-anr jawrluf nar, khoertiv-anr geur-eu jeq ya taef-a. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-or, ngar jan ma laer noeq nar, jan-eu artiv-anr jawr-awr, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Nawr jan-eu artiv-anr jawr nar, jan-eu artiv-euq guiqlanq ya. Khaiq-eu artiv-anr jawrluf nar, khaiq-eu artiv-euq guiqlanq ya taef-a. Teulof-aer maqghae ni guiqlanq shar-eu maqbyaer-aer, Kalizaq armur naeq-aer tiqkawv lof-aer joerjoer-aer guiqlanq shar-eu uqduq tanqnymr-anr dav-eu taqbyaer. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-euq dawqpae paelar mae laer Kalizaq deuq siqnya mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq-anr ghaq bif taer taeq-awq laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Paeqyaq mayaq luf Miqyaer gar mr-eu aqjeq jeq jav nga, aqgar jav nga laer hawhaw-aer mr-awq. Mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq pov uiq-eu taef-aer maqlaejae ni, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq-eu laejae-awq. Mirtsaq khoertav-euq myawqganq peuq-ir cawv-ir nya, smrkhoeq tanrjoe joe nya-eu mae. Aerkhawf, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq-aq, smrkhoeq maqkhoeq tanrjoe maqjoe nya. Nawq-euq pyurshuir myawqganq kharjav gar nawq-euq nuima jav taef-a. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-euq yawshaef aqcawq-anr byanaeq-awq. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf mae. Gawqjawq uqdu jav-eu meuq-anr maqdaeq kaq yaf nya-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq dof-awr khavpuq nae maqmoq canq taq-ar. Cirkhmq dof nar, paeqyaq mayaq mawrnya ni yawgor-anr yaciq taq mae. Yawshaef-anr yabi mawr-eu mae. Teugar durni, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq yawshaef pyeuf mae. Miqyaer nae nawq-anr bif-eu yawshaef aqcawq-anr maqbyanaeq ni taqyaf kaqtaq byacaevni panmaeq naeq-awr maeqnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Kalizaq-euq yawfjir nymrjir bibaw-eu laer bae-euq-aq, yawfjir nymrjir-euq gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer bidaef-eu laer taef-aer maqngeur-a. Yawfjir nymrjir paeqyaq lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-eu jeq bijav ni, Miqyaer Kalizaq-euq yawfjir-anr noeqtmq luf-eu mae. Miqyaer yawfjir bae-euq tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer maqcoq-ir minav-aer nae, kakhof gar maqbae-euq minav-aer nae yawfjir bae-euq mae. Miqyaer nae mrtaq-euq gar-anr hawngae, yawfjir garkawv-aq, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, yawqjeuq yawqtsa navluf-anr taf-eu tiqjeq nga laer mawrlar-euq mae. Gaq-eu Miqyaer-aq, mqtav mirkhanq arnavni muiq arnavni jaq nga laer yawfjir ymq-awr, yawfjir-anr nae ciqcaev taq-awr tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq mawf-eu mae. Teumirnae, gaq-eu jeq byan-awr muiq-eu yawfjir pyeufni yalaejae-eu mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 9, yawhuiq 9 yawnyir 9-anr hawsher. Aqdui nanrma heusiq uqmov jawr-eu heu aqjeq poeq nga laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 20, yawhuiq 1 yawnyir 20 lafkhoer, Miqyaer mq bae mir bae ngae tiqnan nae aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maqhaw mawrnya-eu jeq pyeuf-eu, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu baoq hawr-eu, aqyawf mqmaq maqbyav yazir zif-eu Miqyaer pyeuf-eu garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar-eu mae. Aqyawf nae mrtaq-euq gar-anr haw-awr khoerlof-aer siqduq nya-eu mae. Khoermirnae, ngamaf maqsiq laer aqyawfmaf maqaer nya-a. Miqyaer-aq, yawbanq yawlanr-aer ghae-eu Miqyaer maqngeur-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 33, yawhuiq 14 yawnyir 33-anr hawsher. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, suqsaq-eu jeq bidov lar-eu Miqyaer maqngeur-a. Tsofngaer ni ghae-eu jeq bidov lar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Kalizaq-euq yawfjir-anr tafler-eu garkawv aqjeq jeq yagaq te. Yaqdeuq Miqyaer-euq garma-anr canni yamaeq naeq-eu mae. Maeqnaeq-eu gar aqsurghaq-euq gar ta. Aqda aqma-euq gar mae. Yaq-anr aqjeq yamaeq naeq ta. Daefjeq daefkawv garkawv yamaeq naeq mae. Nyir ngae nae maeqnaeq-awq. Naqbawr lafkhoer yagaq anr taq nar, mawq-ir-awr shir ngae keuvni maqngaer-ar laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Kalizaq-euq yawfjir aqjox-aer yapyeuf ta. Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Yawfjir nymrjir lafkhoer tiqpaeq yaq tiqkawv lof-aer guiqlanq yashar taf mae. Paeqyaq mayaq tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-eu aryamq, khartsaq-eu aryamq tserdov-awr yadzawgeuf mae. Daqyeqlar lof-aer tiqnan smq pov maqmr keuv nya khawf, mrnya nar tsaq mae. Yawfjir tiqpaeq yaq taef-aer maqngeurni, Kalizaq armur naeq-aer gawf-awr uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar taf-eu Miqyaer dawqkawq jawr taf-eu tsaq mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dawq-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bi-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngaq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu,